Pakkutana selanjutna makkeda, engka pura wangkalinga makkeda, de'na diajjenne narekko purani cemme wajib. Pertanyaan mengatakan bahwa pernah mendengar bahwa kita tidak perlu lagi berwudu setelah kita mandi wajib. Nah, apakah ini benar? Ya. Narapi hadis, hadis riwayat Imam Ahmad, begitu pula Tirmidzi, ya, An-Nasai dan Ibnu Majah atau selainnya. Dari benena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Aisyah radhiyallahu anha, makkeda, anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam la yatawaddau ba'dal ghusli. Makkeda iyaro Nabitta de'na najjenne narekko pura cemme. Ya, iyaro Nabitta de'na najjenne narekko pura accemme. Begitu pula, ya, ini dikuatkan dengan perkataan Abdullah bin Umar. Beliau mengatakan, "Idza lam tamussa farjaka, ya, ba'da an taqdiya, ya, ghuslaka," narekko de'to muakkatenningi iyaro kemaluanmu, ya, setelah engkau, ya, apa namanya, menyentuh, setelah engkau menyelesaikan wudu, mandimu, ya, ko purani cemme, maka fala wudu'a asbagha minal ghusli. De'gaga jenne kaminang makessingngi, lebih sempurna daripada mandi. Nasaba iyaro cemme waji'e, cemme junnu'e misalnya, itu mengangkat hadas besar, maka otomatis hadas kecil ikut terangkat. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Jadi iyaro tangngana agamae dallele, ya, makkeda tidak wajib lagi kita untuk berwudu setelah kita melaksanakan mandi wajib. Wallahu a'lam.